ta gaymei tingchung Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna ai Lu Parsi Kamei aram Rengzeng khou rui the. Kumna meic guayna khang gaymei cham khatni neihlamei cham aniu Rengzeng Youth Baptist Fellowship biak thangc ruina meic kaguayna khang phungc guang e. Mi kiu thu tat kanmei tuang kaganv khou tei Agape Soccer Knockout Tournament hei new building khang rui twna kumna thei mana tingkum pum hei thu tatkeylou kan e. Kummei so tiki asei kum hei thu kakum rui kaganv kadau cha makmei zaeng khou rui ni tiki hei taanc pat ngam mak khe khatni meic guayna khang phungc guang tang ngam mak khe. Kum bam kan sini tabui tei gayranv puni cho twna meic guayna ruina kaphian kaimei ganv khou lucky draw hei sw di kho twna rengc palou the. Kumna mi tuang lucky draw hei meic guayna khang aniu kaigay kaigay khou bammei nam khou bammei kaguayna khang kumna tiipatloumei ganv khou meic guayna ruina ni neihla neihlana laalou puni twmei tei lwm gay e. Nangniw tuang baanc taanv rui, pumtan rui, siandui rui guangna khalou ngam mak bam kan sini mi tuang lucky draw tuang ticket hei laalouna kazauhlouna guangloumei ganv khou mi tuang church new building taanc thaumei ganv khou nangniw tuang support tei ni kazauhna bam the twmei aniu kumna lwm gayna bam puni the. Kumna mi tuang ticket hei ruina meic guayna laalou lana guangna kazauh suilou nimei khang tei ni Khrista zanc khou thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna ticket tuang detail tei katina salou ni e. Lucky draw in aid of church new building construction, Rengzeng Baptist Church, RBCC, Churachandpur District. Kumna prize tei, first prize tei 1 lakh khang louna bam the, second prize tei 50,000, khatni third prize tei 30,000 khang louna bam the. Kumna 20 consolation prize hei 2,000 each khang louna bam the. Kumna kaganv tei 10 April 2024 khou kumna draw sw puni the. Time tei 2 PM. Kumna kabam tei Rengzeng Ngarian Baptist Church new compound khou mi tuang draw tei tatkei puni the. Kumna meic guayna ruina mi tuang ticket hei laalouna guang kazauhlou punimei khang ta Khrista zanc khou rui thuanc kumei ndauhmei tuang the.